Juju aro patturu turu bekkunore. Karbi Anglong Autonomous District Council-o bidire agonde ama Chakma bab-bei ma-bonune sroddheyo Priyopal Bhanter poramorsoi, tar guidance-e tara agonde jagaganit patta pebatte, ortat land possession certificate pebatte, ebong tribal-unor jikko welfare scheme agon, se scheme-unor lab pebatte tara Karbi Anglong Autonomous District Council-or Chief Executive Member-o office-o idu, Karbi Anglong Autonomous District Council-or DC office-ot Diphu idu, aro Hill Areas Department, Government of Assam, Guwahati idu, ebong Chief Minister office-ot Guwahati idu tara 2020 hoite dorkhasto lega legi gotton. Te dorkhasto lega legi gotte gotte tara ikkunu onek phol ortat result padon. Te tara likhito bhabe sidi ortat letter peyon Hill Areas Department aro onyo onyo office-ottun. Se bisoy janibatte, hobor pebatte hi olo, hi no olo, Bhante loi poramorso gurinei tara ikko team baneyon, ortat Dangu Priyodarshi dagi ikko team banenei banei tara Karbi Anglong Autonomous District Council-o idu jeyon. Te Dangu Priyodarshi hi hoye ekka sajok salen. 17 tarik, 8 mas, 2021. Te mo nangan Priyodarshi, mui Borlongpharottun, PO Village Borlongphar, District Karbi Anglong, Assam. Te ecche hoyek din agedi, mane gelle bojor ami 14 tarik, first 14 tarik, 9 mas 2020, sekke ami dorkhasto gocchi, mane ama madi bisoye. Ama madi ani jehetu amar ebo patta no oi, ei senotte ami dorkhasto gocchi sorkaro idu, council-o idu, aro Guwahati Hill Area Department-o idu, Forest Office-o idu. Te idu ikkunu ami hobor peye de, idu hodokkani iye ecche, hobor ecche. Te aro ama idu Guwahatittun-o hodokkani letter ecche, je mane Hill Area Department-ottun, dege pare siyeni. Sen ami hono sette hi idu je hoboran amare order don se copy bo ami ekkan nigilibatte se. Te siyen olode iyen, se pariba, iyen mui degangor tomare. Te ikkunu mui iyene bekkunore hobar sangotte. Te samnedi ami jidukko nahi Karbi Anglong Changma agi, sigun jehetu ei hodagani buji paron para. Te aro ei hodagani, Bhante hodagani suni suni jehetu ami ekka ekko phol per, te sini samnedi ei hodagani jodi suni ami bekkune ek loge ei pholani bekkani pebong ba sujog subideni bekkani pebong. Siyan aja gurinei mo hodagan iyot thum gocchong. Te bortomane ami tare lang no peyong. Te ami aro somoi pele hebong helle gocchi. Te iyot je mui iyene hobar semme Karbi Anglong jidukko Changma agi, bekkune ei hodani ekka buccho. Te mui jeni gorongor ba Bhante jeni amare hor se doge doge mui gorongor. Te ami jodi iyeni bujide oi, guri paride oi, te ama dokken mane sugi, mane onno Changmagun ekkena jadi sele ami ekkena jadi sugi oi paribong mone goronge ai. Te mo hodagan iyot thum gocchong. Te ami ole ekko jelloi, iyan ama Karbi Anglong Council-o house-an. Te ekkunu ami homole pari aro ebong. Te ama aman jehetu ebo ami complete ebo iye guri no pari. Senotte ami aro ebong. Te ibe maddhome tumi ekka Karbi Anglong house-an so. Hidikke lage hottoman ekka building. Te sidikkeyo ami bobissode. Jai hok, Dangu Priyodarshi hodagani suninei suni iyen hobor pa gelo, tara je dorkhasto gocchon, sroddheyo Priyopal Bhante poramorso, tar guidance-e tara se abedonani ortat dorkhastoani gocchon. Te se dorgastani gocchonne olode Bharodor je sombidhanno age se onusare ebong Assam government-e je law ain baneye se onusare tara gocchon, senotte ei pholapholani padon. Te bises guri mui Karbi Anglong Autonomous District Council-o bidire agonde Chakma-uno pokkettun sroddheyo Priyopal Bhantere bondona janang. Jai hok, iyen hobor pelong, Karbi Anglong Autonomous Council-o bidire agonde ama Chakma bab-bei ma-bonune Assam sorkaro idu dorgasto gocchon, tara je agonde jagaganit, se jagaganitte patta pebatte, ortat land possession certificate pebatte, school pebatte, podgat pebatte, electricity supply pebatte, water supply pebatte, onek dhoronor facility pebatte tara Assam government-o idu sidi ortat dorgasto lega legi gocchon. Te ikke Assam government-e siyeni dibatte te concern department-ore order di, te se sidiani ekka sajok salen.